Иааидкылан Аԥсны аҩныҵҟа иҟоуп 59 нызқьҩык инареиҳаны атәанчаҩцәа, урҭ рахьтә 11 нызқьҩык аԥсуа тәанчахәы ауп ироуа. Иҳәатәуп аҵыхәтәантәи аамҭазы қәрала атәанчара ицо аԥсуа тәанчахәы мацара азы ауархыԥхьаӡара ишацло. Дара есымза 3000 мааҭ аԥара рзоужьуп. Аԥсны атәанчахә фонд аиҳабы Денис Гәлариа иҳәоит есышықәса рфонд иаланагало аԥара шеизҳауа, аха иааидкыланы атәанчаҩцәа зегьы ртәанчахәы ацҵара дара алшара шрымам. Гәлариа иҳәоит хазы игоу акатегориақәа ирыҵаркуа атәанчаҩцәа хәҭа-хәҭала есышықәса аԥара шырзацырҵо. Ирацәоуп афакторқәа. Аус зуа ауаа раасҭа атәанчара иҟоу еиҳауп. Убри иахҟьаны иаланагало ашәахтәқәагьы маҷуп, иҳәоит иара. 140 миллион инеиҳаны иахьа нас аԥара еиҳа иаанагеит. Аха сынтәа ҵыԥх аасҭагьы есымзы иаҳшәараны иҟақәоу еиҳа иацлеит ҵыԥх аасҭа, есышықәса ацлара иаҿуп. Уи змааноу убри ауп, абри нас адоплата ҳәа ҳзышьҭоу аԥсуа апенсиа, атәанчахәы змоу убарҭ рхыԥхьаӡара иаҳа иацлоит. Уи иара ус иҟоуп астатистика, нас иара атәанчахә фонд аҿы иагхои иацлои, абри нас еиҿурԥшуазар, еиҟароуп. Аха иагхо абри уаанӡа нас атәанчахәы зауз 500 мааҭ ҳәа абри аурыс тәанчахәы зауқәоз убарҭ ркатегориақәа рҿы иаҳа иагхо рацәоуп, нас уи рықәра аҟынтәи уажәшьҭа аҽунарбоит, нас ус иҟоуп аԥсҭазаара. Иацло уи рызегьы уажә иахьатәи аамҭазы атәанчахәы ҿыц изауо абри адоплата ҳзышьҭоу 500 мааҭ акәымкәан, иааидкыланы 3000 мааҭ иҟоу убарҭ рхыԥхьаӡара иаҳа ирацәоуп. Денис Гәлариа иазгәеиҭеит апандемиа аамҭазы атәанчахәы ианаамҭаз ашәара шзалымшоз, аха иахьазы раионқәак рҿы ада егьирахь ианаамҭоу ирзыршәоит. Ҳаԥхьатәи ашықәс азыҳәан миллиардки 480 миллион аҟынӡа ҳгәы иҭоуп, абас иҳарбеит аԥара иҳаураны иҟоу атәанчахә фонд ашҟа. Ҳгәы иаанагоит абри сынтәа нас, ишыжәдыруа еиԥш, 20 шықәсатәи ашықәс, 21-тәи, 22-тәи абри иҟаз апандемиа ҳзышьҭоу ҳагханы иаҳшәон. Убри, абри ашықәс нҵәаанӡа ҳгәы иаанагоит ианаамҭоу ишаамҭоу еиԥш ашәара ҳалагоит ҳәа. Абра иаанханы иҟоу Гәдоуҭа араион, Гагра, Гәылрыԥшь араион, Гал араион иахьа уаҵәы иаҳшәоит, октиабр мзатәы иаҳшәараны иҟоу. Ашәахтәқәа шәатәуп, нас ауп алшарагьы атәанчахә фонд ианаиуо, иҵегьы иаҳракны, нас 3000 уажә иахьа иҟазар, нас абри ишықәс аҵанакны по возрасту ҳәа ҳзышьҭоу, уи алшара ҳауеит иҵегь ацҵара. Атәанчаратә фонд аиҳабы иҳәоит, аус зуа ауааԥсыра зегьы аҳәынҭқарра иацәымӡакәа ашәахтәқәа ршәалар, усҟан алшарақәа шеиҳахо атәанчахәы ашьҭыхразы. Фатима Гергиаԥҳа, Рамо Камкиа, Аԥсуа телехәаԥшра.